Dyma'r myfyrdod ar gyfer Medi y 9fed ar 20. Anwyl Iesir ddim yn ffodus i gael bore arall yn dy gwmni i weld goleini a heilwen. Diwrnod arall a'i haddewid yn amagor o'n blaenau, a'i chyfle a'i her. Rydym yn diolch i ti am ein dyddiau. Amen. Wel, wy'n mynd syth at y testyn sydd yn Efengil Mathew pennod 25 ac yn adnod 18. Yr hwn a dderbyniasau 1 dalent a aeth ac agloddiodd yn y ddiar ac a'i cuddiodd. Ie, Dameg y Talentau. I ni oll yn gyfarwydd a damhegion yr Iesu, a rhywun wedi bod ag amynedd mawr ni dweud wrthym pan oeddem yn ifanc. Mae llawer ohono nhw wedi tyfu fyny, wedi darllen yn yr ysgol Sul falle. A diolch i bod yn gyfarwydd i ni. Ac eto gall hynny fod yn felltith i ni, yn yr ystyr yma, ei bod mor gyfarwydd, ein bod wedi cynefino cymaint ar storiau, fel na fyfyrion ddim uwch ben y neges fawr sydd gan yr Iesu i bawb ohonom ynddynt. Cymerwch y stori hon i'r enghraifft. Adroddir yma fel y cofiwch am ŵr cyfoethog yn mynd oddi cartref am ysbaid go hir, ac yn ytrach na bod ei ystad a'i eiddo yn gorwedd yn llonydd tra byddai e bant, geilw ei weision ato, ac fe ddywed nad yw'n bwriadu cau yr ystad, ond yn hytrach ei fod am ei rhoddi ni gofal hwy, tra byddai fe oddi cartre. Mae 3 ohonoch meddai. Rwy'n rhoi 5 talent i ti, 2 i ti, ac 1 i tithe. Nawr defnyddiwch yr hyn a roddais i chi, lles a daioni. Mae'n amser maith dychwelodd, a galwodd y 3 gwas ato i roi cyfrif iddo. Roedd y 2 gyntaf wedi gwneud yn dda, yn wir wedi dyblu'r hyn a roddwyd iddynt gan y meistr. Pan ddaeth y trydydd, dywedodd nad oedd e wedi gwneud dim a'i dalent. Gwna esgusodion fod y meistr yn galed, bod ofn colli'r arian arno, ac yna wnaeth ond claddu'r dalent. Canmolir y 2 was cyntaf ac addewir gwobr iddynt ill 2. Condemnir y trydydd, cymerir y dalent oddi arno, a bwrw'r e allan. Dyna'r stori, mae'r gyfarwydd yw ond i dydym wedi cynefino â hi. Do gormod efallai i gymryd yn dysgu ganddi. E chafbwynt y ddameg yw condemniad y gwas anfuddiol. Pwy mae hwn yn gynrychioli? Wel, does gen i ddim amheuaeth mae sefyll mae hwn dros yr ysgrifenyddion y Phariseaid a'r Iddewon uniongred. Roedd rhain eisiau cadw pethau fel y gyroeddyd heb newid dim. Doedd dim byd newydd i fod, dim datblygu dim byd newydd. Ydy hyn yn swnio'n gyffredin yn y Gymru fodern, ond i dyma hanes nifer o'n capeli ni'n hunain. Mae cymaint o eglwysi yn gyndyn i newid dim. Mae ambell eglwys of newid trefn yr oedfa hyd yn oed, heb sôn am gyflwyno unrhyw beth newydd, ond y gwir plaen yw fod yr eglwysi yna yn marw ar ei trad. Ond i ddychwelyd at y Phariseaid a'r ysgrifenyddion ddim am newid dim, a dyma'r rheswm iddynt groeshoelio'r Iesu wrth gwrs. Fe ddaeth e gyda syniad newydd am Dduw, Duw fel tad pawb oll. Daeth a syniad newydd am gyfrifoldeb a gwaith dynion. Roedd hwn am newid a chwildroi popeth, ond doedden nhw ddim eisiau hynny. Ddim eisiau'r Iesu a'i ffyrdd newydd, felly croeshoel Iasant ef. Lyd cofio mae'r rhai oedd yn gwrthod newid, groeshoeliodd Crist, ac mae geiriau cerdd a bearodrig tecel a ganwy gan hoger wyddfa yn ddeifio. Mae'n cyfeirio nôl at y bobl yma yn y bennill yma. Bydd rhywrai yn poeri'n ei wyneb unwaith, ond gall neb bwyntio ei fus ato ni. Bydd rhywrai yn sarnu ei enw e ganwaith, ond gall neb bwyntio ei fus ato ni. Wrth sôn am newid, dyma her i ni arwain bywyd anturus, dylen fod yn Gristnogion anturus. Rhaid i ni fod yn barod i symud ymlaen o hen rigolau a mentro ar ffydd. Os nad ydym yn berthnasol, rhaid i ni symud ymlaen i sicrhau ein bod yn gwbl berthnasol. Beth bydd mae'n meddygon wedi glynu yn yr hen rigolau ac yn gwrthod yn lan a symud ymlaen yr un cam? Mae rhywbeth yn wrong os nad yw ffydd a bywyd ysbrydol dyn yn dyfnhau wrth gerdded taith bywyd. Un peth arall sydd yn sefyll allan ac sydd wedi bod yn destun dadl fwy nag unwaith mewn ysgol Sul yw y ffaith i'r gweision gael symiau gwahanol, 5 i 1, 2 i'r llall ac 1 i'r trydydd.
Pa ham na fydda'r meistr wedi rhannu'n gyfartal? Wel, fe roddwyd I bob gwas ran oedd yn gyfartal a'i allu ei hunan. Ni ofynnwyd i'r un ohonynt, wneud mwy na'i allu. Ni ddysgodd Iesu Grist erioed fod pob dyn yn gyfartal mewn gallu. Dyn I ddim, a hawdd yw profi hynny. Os na unrhyw un ohonom allai gyfansoddi music fel music Beethoven? Os na unrhyw un ohonom allai beintio fel yr arlunydd Rembrandt? Rydym oll yn cael ein geni a galluoedd gwahanol gennym. Mae yna aelodau gyda ni sy'n gallu gwneud rhai pethau na allai Beethoven a Rembrandt fentro I gwneud. Pawb a galluoedd gwahanol. Felly nid cenfigeni wrth ŵr y 5 talent ddylem, ond ymroi I wneud yn gorau ar un dalent sy'n eiddo I ni. Ni ofynna Duw fwy na'n gallu o'r un ohonom. Nod penna bywyd I gallu dweud yn onest, gwneithim fy ngorau. Nid dweud nes I fwy na phawb arall, ond gwneithim yr hyn allais. Gan mai gŵr yr un dalent yw prif gymeriad y ddameg, gadewch I ni edrych arnom ychydig. Fe welwn yn y lle cyntaf, ei fod yn ŵr na welai werth yn ei dalent. Lle ni feddwl am hwn yn siarad ei hunan ac yn dweud, un dalent ges I ganddo, a'r lleill wedi cael 5 a 2, dim werth I fi drio. Pwff. Os oes y fath beth a phechod bach a phechod mawr, wel, dyma un o'r rhai mwyaf. Llithro'r ystad o feddwl lle dywedwn sdim pwynt, sy'n gwerth I fi drio. Chi'n gweld nid byd yn llawn o bobl 5 talent yw ein byd ni. Gan fwyaf mae'r byd yn llawn o bobl cyffredin, sy'n gwneud swyddi cyffredin. Pobl 1 dalent sydd ynddo. Dywedodd un gŵr o Sais mewn perthynas â Duw, a mae hwn yn dda. God does not want extraordinary people who do extraordinary things. He wants ordinary people who do ordinary things extraordinarily well. Dyw e'n dda. Ond pwy oedd y disgyblion i'r enghraifft? Casglwr trethu pysgotwyr. Mae byd yn dibynnu ar ddyn yr un dalent, hynny yw arno ni. A Paul yn sôn am y corff dynol, a gwahanol aelodau'r corff, rhain fawr, rhain fychan iawn. Rhaid iddyn nhw gyd weithio, ac mae'n rhaid wrthyn nhw I gyd. Felly mae gyda'r eglwys corff Crist ar y ddaear. Ie, diolch am y dawnus a'r talentog yn ddi fel Paul, ond diolch hefyd am holl bysgotwyr Galilea a'i 1 talent. Un cwestiwn mae Duw yn ofyn I chi a fi. Nid gofyn faint o dalentau gefaist, ond pa ddefnydd a wneithost o'r hyn gefaist ti. Nid y ddewis di yw sut y bydd I farw, nac yma fodd, dy ddewis di yw sut y bydd I fyw. Gwyn ein byd os dywed wrthym, yr hyn allodd hwn, efe ei gwnaeth. Yr ail beth am y gŵr oedd ei fod yn barod I daflu'r bai ar arall am I fethiant I hunan. Geiriau'r gŵr pan alwyd arno roi cyfrif i'w feistr oedd, mi awyddwn mae gŵr caled oeddynt, yn medi lle ni heiaist. Ceisio taflu bai ar arall. Senario gyfarwydd I ni. Pan oedden ni'n blant, chi'n cofio'r cwestiwn, pwy nath hyn? A'r ateb bob tro, nid fi, rhywun arall. Ac o'n I dyna hanes ein gwledydd a chenhedloedd gwareiddiedig y ganrif hon. Mae'r hen ysbryd I chellgar yma, fel cancer. Cynnyrchu bomiau ac arfau mwy dieflig na'i gilydd, I ddinistio cydyn. A hyn yn cymryd lle mewn gwledydd sy'n galw hunain yn Gristnogol. A pam? O, nid am bod ni eisiau gwneud, ond am bod gwlad arall yn gwneud. O stopa nhw gyntaf e stopwn ni. Mae Prydain Gristnogol wedi methu'n druenus ac yn defnyddio esgusodion y dyn yn y ddameg, ond ni fydd rhaid I neb arall ateb droso fi am yr hyn a wneithim, gyda'r hyn a roddodd Duw I mi. Wath I mi heb a disgwyl hynny. Fe ddyfynais gerdd a be a Rodric yn gynt, a nawr fe welwn adlais o'r dyn yn y ddameg yn y llinell, ond gall neb bwyntio fus ato ni. Y mae'r bennill nesaf fynd ymlaen I amddiffyn ein cenedlaeth ni, ond mae 2000 o flynyddau oddi ar hynny nawr ymhell cyn I ni gael ein geni, ac fe ddigwyddws y peth yn ddigon pell, do, yn ddigon pell o Gymru. Dim bai arno ni. Mae rhyw sôn o hyd am farweithdra ac aneffeithiolrwydd eglwysi heddi. Aelodau eglwysig yn dweud mae nhw wedi methu. Yn hen bryd i'r bobl hynny a ninne sylweddoli mae ni yw'r eglwys.
boed i ddiw gadw ysbryd gwael ac isel y gŵr yn y ddameg yn bell oddi wrthym. Boed i ni ddysgu o edrych arno, na allwn roi y bai ar neb arall, am ein methiant yn hunain. Mae yna adnod yn llyfr y Galatiaid sy'n darllen fel hyn, canis pob un y ddwg ei faich ei hun. Y trydydd beth yw'n nodi yw mai trwy guddio ei dalent ei collodd. Hynny yw trwy beidio defnyddio ei dalent fe gollodd hi. O dwi'n mynd i chwarae ar eiriau nawr. Os na nawn ddefnydd o ddawn neu allu, os mae chuddio nawn, yna'r un ni'n sicr o'i cholli, a hawdd yw profi'r gwirionedd yna. Y myd y chwaraeon neu fyd y ddrama neu ganu enghraifft, mae'n bosib gael gallu i gyfeiriad arbennig, ond heb ymarfer a gweithio'n galed i wella eich dawn, gall dyn golli y ddawn honno yn bir fian. Roedd gen i ffrind yn y gogledd, y diweddar Hugh Roberts, fe ddarganfyddodd Mark Hughes yn y scout gyda Man United. A ges i hanes chwaraewyr ganddo oedd wedi mynd i Man U yn llawn talent, ond wedi canolbwyntio i gyfeiriadau eraill a cholli'r cyfle, heb wneud y defnydd gorau o'r dalent honno. A mae'r un peth y wir am wybodaeth. Os na fydd i ni barhau ymarfer a hogi yn hymenydd, buan iawn y byddwn yn colli'r cyfan. Enghraifft, sawl un sydd wedi dysgu canu'r piano'n ifanc, ond wedi cael ceiad y piano a heb ymarfer ysblynyddoedd. A mae'r holl sôn yn y bregaeth yma am dalent yn gwneud i mi feddwl am y sioe deledu Britain's Got Talent. Ac os edrychwch chi ar honno, fe welwch yn blaen nad oes 5 talent gan bawb. Mae'n bosib dweud fod nifer ar y rhaglen honno fel y dyn yn y ddameg yn dyheu am gael bod fel y gŵr a 5 talent. Ond cofiwch un peth, gan Dduw y mae'r X-factor. Croes yw'r X wrth gwrs, ac fe ddefnyddio Duw y groes i aberthu fab i hunan dros ein pechodau ni. Croeshoelio'r Iesu am feiddio defnyddio ei dalent gan bobl y ddim eisiau newid dim, chi'n cofio? Doedd yr Iesu ddim yn cuddio ei dalent. Yr hwn y dderbyniasau 1 dalent, aeth ac agloddiodd yn y ddiar, ac ei cuddiodd. Gai ofyn i chi gofio geiriau elfed. Mae'n y nefoedd faith, leir seren leiaf. Mae gan Iesu waith 1 talentau manaf. Nid oes neb yn fyw heb ryw dalent ganddo, ac feilw Duw bawb i weithio drosto. Pwy all gyfrif gwerth geiriau bach caredig? Rhydd yr Iesu nerth trwyddynt i'r blinedig. Pwy awn ai law godi'r gwan i fyny, yn y farn a ddaw cofia Duw am hynny. O am wneud yn fawr beinydd o'n talentau. O am ras bob awr, gras i wneud ein gorau. Yna yn y ne gyda'r glân angylion, bydd gan Iesu le i bob un sy'n ffyddlon. Mwyn ei enw. Amen. O'n i wrthyn gyda gair o weddi. Diolch am bob cyfle i ddefnyddio'r hyn sydd gennym, yn hytrach na'r hyn nad oes gennym, yn dy wasanaeth di. Gwna ni'n ddiymhongar ynghylch unrhyw dalent a gyflwynir i ti, a helpa ni'w defnyddio'n gyfrwng i ti, ac i fod yn driw i ti. Mae Duw yn agor drws yr annisgwyl. Par ni sylweddoli bod gen i moll ein cyfraniad i'w wneud, a hwnnw'n gyfraniad gwerthfawr yn dy lygaid di. Does yr un cyfraniad yn fach yn dy olwg di, dim ond cyfraniadau gwahanol. Wrth gyfrannu yng ngwaith dy deyrnas, gobeithio ein bod yn cyfrannu at fywyd y gymuned a thrigolion ein cymuned. Pad a gadael i ni fychanu cyfraniad unrhyw un, ond disg ni werthfawrogi mawredd y weithred leiaf, a dangos i ni bod modd i'r dalent leiaf dyfu yn dy bresenoldeb di. Yn anad dim arall par i ni sylweddoli bod gennym dalent i gyd, a'n bod bob un ohonom o werth i gymdeithas, a bod gennym y gallu i wella ein cymdeithas. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.